Hallihallo, herzlich willkommen zurück zu einer wunderschönen neuen Folge von The Outer Worlds. Und wir werden jetzt wohl mal mit Wilhelmina sprechen müssen. Mal sehen, was sie zu sagen hat. Ich mache mich schon mal weg. Nein. Woher kommt denn das Geräusch? Keep quiet. So who the devil are you? Ich bin ich. You don't say. Well, make yourself at home, Captain. I'm sure we have much to discuss. Do you see that glowing chunk of space rock? That's Gorgon. My birthright, my burden, and the bane of my existence. I hate to drink alone, and this is my third. So join me in raising a glass. To Gorgon. Bist du Ambrose? That's Wilhelmina? right. And I take it you're the type who skips formalities, so let's get down to business. Now, what brings you to my house, gorgeous? I take it you didn't come all this way for the beverages, the starry skies, or the pleasant company. Ich bin wegen eines abgetrennten Arms hier. Ach, ich schaue mir nur so die Sehenswürdigkeiten an. Reise durch die Kolonie, du kennst es doch. A severed arm. How positively ghoulish. You know this is a private residence, not a curio shop? Die sieht aber echt schnieke aus mit ihrem Outfit. Also das sieht sehr adrett aus. Und mir gefällt auch diese Schnörkelei in ihrem Outfit. Sieht man jetzt schlecht, ne? Und auch die Haare passt halt echt cool dazu. Also es ist sehr, sehr stimmig. Sagt dir der Name Lucky Montana was? Bei dem Arm lag ein tragbarer Plattenspieler. Das ist eine Aufnahme, die ich namentlich erwähnt hat. So. Lucky Montoya is my personal freelancer. Fascinating man. Very brooding and theatrical. Always staring into space and twirling a bullet over his knuckles. The more lost we feel, the more we put on a show for others. But if something happened to him... Oh dear. I suppose that makes him my former freelancer now? Ja. Mein Beileid. Thank you. But the people in my orbit come and go all the time. Occupational hazard. What a time for his luck to run out. We were in the middle of something grand, and I really can't afford another setback. Lass mich raten, du brauchst jemanden, um Luckys Auftrag abzuschließen. Excellent deduction. I can tell I found the right woman for the job. How would you like to be my new freelancer? There's been a recent vacancy, and I think you're well suited to the job. You offer work to everyone who breaks into your home? Must be some kind of Byzantine tradition I ain't know about. I don't believe you thought this through. Or much else for that matter. I'm looking for someone rough around the edges. A gorgeous, dashing scoundrel type. Incidentally, someone good with their hands. Bietest du mir gerade ernsthaft den Job dieses Toten an? Wie wahrscheinlich stößt mir das Gleiche wie deinem alten Freischaffenden zu? Hübsch? I like my employees well-groomed. Appearances are everything in high society. Bist du eine Söldnerin oder ein Model? I'm looking for both. Remember, I'm rich enough that I can afford to be choosy. And I choose you, dear Captain. Allow me to lay out the facts.
And you can decide for yourself if you want to be my chief investigator. Ja. My mother, Dr. Olivia Ambrose, worked for Spacer's Choice at the Gorgon Research Facility. She was brilliant, the top scientist in her field, until tragedy struck. Das überrascht mich nicht. Spacer's Choice wird irgendwann noch so richtig gegen die Wand fahren. Spacer's Choice würde doch nie erlauben, dass so etwas Schlimmes unter ihrer Nase passiert. Nee, erzähl mal weiter. One day, Spacer's Choice shut down all research and evacuated Gorgon. Everyone had to scramble or risk getting left behind. It was chaos. Employees fled for their lives. Mother never made it home. I'm told she wasn't the only casualty that fateful day. It must have been real hard on you, losing your mother all of a sudden like that. Nicht nach dem, was wir I'm gehört sorry to haben. hear it, ma'am. Thank you. Ambrose ladies are supposed to be resilient to the unexpected, but this was especially hard on me. Mother's name has since been dragged through the mud. Spacer's Choice blames her for the collapse of Project Gorgon, and I just know they're lying. Was haben sie dir über sie erzählt? Everything you can imagine and more. Dereliction of duty, circulating anti-corporate memos, taking longer than average coffee breaks. The list goes on. Das Schlimmste. Mother would not have allowed Project Gorgon to fail. Something happened on that asteroid, and my family took the fall for it. Was glaubst du, ist passiert? I don't know. And Spacer's Choice won't say. They don't discuss anything that tarnishes their brand. Gorgon has a dark history. The project fell apart. Personnel were shuffled across the system. With Mother gone, now I'm all that's left. Deswegen ist jetzt Gorgon ein leeres Ödland? Not empty. The corporate presence may have withdrawn, but smugglers have made a tidy little nest for themselves, along with law knows who else. The asteroid may look like a glittering jewel, but I assure you the resemblance ends there. Gorgon is poisonous to the core. One might even say cursed. Erzähl mir von deiner Mutter. I admired Mother, but we weren't close. She disapproved of everything about me, really. I couldn't measure up to her example. She didn't make time for us. I remember thinking that she never wanted a child, and never forgave me for being one, naive and irresponsible as I was. Uff, was wollte sie denn? Eine Laborassistentin aus der Retorte? Ja, ziemlich genau das wahrscheinlich. Vielleicht gibt es eine andere Seite? No doubt. I only wish Mother was here to tell it in her own words. Mother worked herself to the bone. She wanted to make the colony a better place, no matter who or what got sacrificed along the way. She never spared a thought for those of us who cherished her, who suffered for her idea of progress. Das ist ziemlich krass, aber das erinnert mich durchaus schon wieder so ein bisschen an BioShock und Rapture. Alles für den Fortschritt, ja, keine Moral, ja, nicht nachdenken, dass es anderen Leuten dann vielleicht schlecht geht durch meine Aktion oder so. We got close once. When I was a child, I enjoyed looking over Mother's shoulder, playing backseat chemist while she peered into a microscope. One day, she told me to leave before I broke something. Then, I got mad and broke something. Typical night in the Ambrose house. Oh, that hurts my heart to hear, ma'am. My dad was real dedicated to his work, too, but he always let me help. Made me feel, I don't know, special. Like I had something to offer. I wish you could have had that with your mother. Mother and Gorgon were made for each other. I had the misfortune to be stuck in the middle. I need your help, Captain.
Project Gorgon killed Mother and disgraced the Ambrose name, and no one has been held accountable. Spacer's Choice buried the past like a dirty secret. Wir kennen uns kaum, warum willst du mir vertrauen? Du hast schon einen Revolverhelden verloren, weshalb glaubst du, dass es mit mir besser läuft? Willst du Gerechtigkeit, Rache oder beides? Oh, gute Frage. Neither. It's vindication I want. Oh. Whatever happened on Gorgon wasn't Mother's fault. I simply need the evidence to prove it. We're going to drag the truth kicking and screaming into the light. Even if it means bringing ruin and humiliation to Spacer's Choice. All the evidence I need should be in Mother's journal. You can find it in her office on Gorgon, in the heart of the old research facility. Und was ist, wenn rauskommt, dass deine Mutter doch dran schuld war? Dass sie vielleicht mit Absicht Risiken eingegangen ist, die sie nicht hätte eingehen sollen? Was dann? Wenn du dann mit der Sache abschließen kannst, suche ich dir das Tagebuch. Gefahren und Konzernintrigen. Klingt nach der Art Auftrag, die ich am liebsten mag. Keine Sorge, wenn Spacer's Choice etwas verbirgt, fördere ich es zutage. Ich kann nichts versprechen, bis ich Gorgon selbst gesehen habe. Ich habe noch ein paar Fragen. I'm not surprised. Between the family drama and the corporate conspiracy, it must feel like you've stepped on a landmine. Speak freely, Captain. Was nützt dir jetzt das Tagebuch deiner Mutter? I suspect it will prove that corporate greed and incompetence were to blame for the calamity at Gorgon, and not Mother. Mother was a brilliant woman. Difficult, cold, unreachable even, but brilliant. Was, wenn du falsch liegst? Then my family's disgrace, our curse, will be absolute. This is my last hope of redeeming the Ambrose name. I don't like my chances, but I have to try. And I need help. Your help. Also entweder kann sie wahnsinnig gut schauspielern, oder sie meint es wirklich ernst. So nach dem Motto, ich habe nichts zu verlieren. Wenn jetzt rauskommt, sie war's, Spacer's Choice hat sie eh schon hinter den Zug geworfen. Aber wenn rauskommt, dass es doch nicht der Mutter ihre Schuld war, hat sie eine Möglichkeit, den Namen vielleicht wieder reinzuwaschen. Ja, okay, cool. Warum hast du mit den Nachforschungen so lange gewartet? I didn't want to go anywhere near Gorgon. Once I exhausted all my options, the search led me back here. I even had Mother declared legally dead. Would you believe it took 5 years to process the paperwork? Man hat ihre Leiche nie gefunden, oder? Ich verstehe den Zusammenhang nicht. Hast du einen Vorteil davon, dass sie juristisch gesehen tot ist? It isn't as bad as you make it sound, but technically, yes. Mother's body is still on Gorgon. No body means no death certificate, which means no inheritance. I killed Mother, just on paper, of course, so I could claim my inheritance. We wouldn't be standing here if I didn't have access to the family fortune. I once assumed the mansion and the money would be enough to redeem the Ambrose name. But even in Byzantium, prestige must be earned, and it can so easily be lost. Du willst also nur in die gehobene Gesellschaft reinkommen? Warum hat das nicht funktioniert? Hast du schon alles versucht und das Tagebuch ist deine letzte Hoffnung? Du willst also nur in die gehobene Gesellschaft reinkommen? Break back into high society, yes. Ich dachte, es geht ja darum, deine Mutter zu rehabilitieren. I'm trying to do several things at once. None of them easy. The smear campaign against Mother was the work of cowards. I'm vindicating the family name for her, for the colony, and for my future. Ja, ist ja jetzt erstmal nichts unbedingt Schlimmes da dran. Was erhoffst du dir davon? Was kannst du für Halcyon tun? Deine Zukunft? Ich habe genug gehört. Was kannst du für Halcyon tun? At the very least, I can guarantee that we learn from our mistakes. A failure on the scale of Project Gorgon should never be allowed to happen. This colony is in trouble. The lunatics at Spacer's Choice are running the asylum, and we need better people to wield their influence. After Gorgon, I quickly discovered that the Ambrose name was cursed, for lack of a better term.
I had no place among the decision makers. No seat at the table. That is why I'm clearing the record and vindicating the Ambrose line. For Mother, for me, and for the generations who will one day inherit Halcyon. Glaubst du, dein Plan wird funktionieren? I know it will. Okay. Wie haben diese Nachforschungen Lucky das Leben gekostet? You know as much as I do, I'm afraid. Spacer's Choice abandoned Gorgon, but the asteroid is far from unoccupied. Between the marauders, the wildlife, and whatever escaped the labs, danger abounds. Von welcher Art Fauna reden wir hier? Your guess is as good as mine. I know that Spacer's Choice bred canids, especially for Gorgon. They were supposed to act as living cattle prods. By now, they've probably gone feral. Just watch yourself. If you aren't careful, you stand to lose more than an arm. I believe that covers it all. Are you ready to get started? We mustn't allow the trail to get cold. Wenn er damit macht, suche ich das Tagebuch. Gefahren. Ja. Perhaps then you can put your mother's ghost to rest. You do all that for me? I was hoping you'd take the job, but I didn't expect you to care. Kümmert mich nicht, erwartet bezahlt zu werden. Du solltest nicht wegen der Handlung von Spacer's Choice leiden. Gruseliger Asteroid, gefährliche Mission. Den Spaß lassen wir doch nicht entgehen. Nein, hier. Du solltest doch nicht leiden. I believe you're the first person to ever side with me against the corporation. It's a refreshing change. Ja, When you reach kann's wohl Gorgon, sein. pack a weapon you trust. The corporate lockdown hasn't stopped the wilderness from squirming in through the cracks. Was kann ich auf Gorgon erwarten? Was hat Lucky dir über den Auftrag erzählt? Nee, was hast du Lucky über den Auftrag erzählt? I told him everything I've told you. Just the facts. Maybe a couple of harmless embellishments. Why? Ich versuche auszurechnen, wie hoch die Wahrscheinlichkeit ist, dass dieser Job mich umbringt. Ich will nur sicher gehen, dass ich habe, was ich brauche. Still, you're smart to ask. Lucky spent most of our time together spinning a pistol around his index finger. Not sure he'll listen to any of my advice. But you won't let me down, will you, Captain? Was kann ich auf Gorgon erwarten? I've never understood why, but Gorgon is teeming with marauders. They almost seem drawn to sorrow and misfortune. Ja? Then there's the test subjects, those who survived anyway. Ravenous creatures left behind like so much salvage. Okay, was sind das für welche? Okay, ich werde aufpassen. There's a little saloon near Gorgon's landing pad, the Sprat Shack. Lucky was renting a room, so if you want to follow his trail, that would be the place to start. Oh, you think maybe they got a little mascot? Like a sprat in a tiny hat? Just so we understand each other, money is no object. I'm willing to squander the family fortune if you get me what I want. Between your payment and any salvage you happen across, you'll walk away from this rich enough to buy a mansion of your own. How does that sound? Das ist doch Musik in meinen Ohren. Wo ist der Haken? Es gibt immer einen Haken. The cash? No one's ever done this before, and the only person who tried is a corpse. Believe me, that's enough. Here's your nav key, Captain. Safe travels. Jo, danke. Vielleicht steht mir das nicht zu, aber das mit deiner Mutter tut mir leid. Spacer's Choice should be the one apologizing, but thank you. Sincerely. A word of advice before you go, Captain. Trust no one. Mother's Not office even is you. in the heart of the Gorgon facility. You're free to salvage anything that isn't nailed down. I only want what's mine. Mysterious heiress, unexpected gainful employment. It's like something out of a detective serial. Don't worry about us. We're well versed in helping ourselves to anything that's not nailed down. True. Ich habe das Gefühl, ich hätte keine zwei besseren Leute mitbringen können als die zwei.
Parvati, die so, und auch Vicar, der so, naja, doch so Mitgefühl zeigen, ne? Gleichzeitig aber auch ein paar Sprüche klopfen können. Und dann wiederum Parvati, die einfach nur so komplett frei dreht, so, wow, wie cool! Ich hätte keine besseren Leute mitbringen können. So, na dann. Gucken wir mal hier rein. So. Okay. Nein! Ich vergesse immer wieder, dass hier rechts ja die Sachen sind, die ich... die in der Truhe drin sind. Na gut, passt. Gut, danke. Tja, dann schauen wir mal. Also wir waren hier drüben auf dem kleinen Asteroiden und jetzt sind wir auf dem großen. Look at those stars. Don't it make you feel small in the best way? Also ich bin mal gespannt, was uns hier erwartet. Anscheinend irgendwelche ausgebrochenen Kreaturen. Wow. Wie geil sieht das denn hier bitte aus? Wie cool. Also fühlt man sich so ein kleines bisschen wie auf Pandora, oder? Oh, die Musik ist cool. So schön geheimnisvoll. Wo sind die Spreads? Ich finde die Spreads nicht. Das sieht ja aber schon wieder ziemlich... krank aus hier. Alter, was ist denn das? Keep an eye out, Captain. This place don't look entirely safe. Mhm. Ich weiß, was du meinst, Parvati. Ich weiß, was du meinst. Spread check.
So, wir gucken uns erstmal hier den ganzen Spaß an, ne? I got supplies if you need them. No one lasts long on Gorgon unprepared. Ah, okay. Du guckst nicht nach hinten, ne? Wäre jetzt nämlich echt traurig. Also mach das jetzt mal bitte nicht, ne? Nicht nach hinten gucken. Great work. Den Ring schaffe ich nicht. Aber der ist ja echt ganz schön doof, ne? Kann man ihm erstmal alles wegklauen hier. Ich meine, ich beschwere mich nicht. Was? Und Loot gibt's auch noch for free? Ja! Ist halt wirklich so. Ich hoffe, dass hier irgendwann mal Tag wird oder so, aber ich glaub's ja fast nicht. Naja, es war nichts drin. Aber trotzdem danke. Hat XP gegeben. Das ist alles, was zählt. Guten Tag. Nicht wundern, dass ich hier so lang kräuche. So, was, hallo? Na? You looking for supplies, stranger? I Klar, stock immer. up here. If you run low on bullets out in Gorgon's far reaches, there ain't no one around here liable to help you out. Let me know if you're looking for something particular. Das ist also Gorgon, ja? You mean you came out to this asteroid without knowing nothing about it? Das ist richtig. Too. Heard it was wild here and couldn't resist. Ja, same. Trouble is, if you wander off to somewhere you oughtn't be, like way out in Gorgon's farthest reaches, odds are slimmer of your bits finding their way to my pockets. You want my advice? Stick close to the Sprat Shack, unless you fancy having your limbs torn off and eaten. Besten unbeeindruckten Blick zu werfen. Danke, aber ich komme schon klar, darauf stehe ich überhaupt nicht. Ne, hier unbeeindruckten Blick. You okay? Does your stomach hurt or something? Look, I ain't stopping you from wandering elsewhere. But if you do, be sure you watch out for the Marauders. That's the #1 thing. And the Mance, I guess. You watch out for Marauders, Mance, and Charles from accounting, and you'll probably be fine. Ja, der ist der Schlimmste. Wer ist Charles aus der Buchhandlung? Only Buchhaltung. the meanest marauder on Gorgon, and also anywhere else. That man is crazier than a bag of canids and twice as likely to bite. He will bust your head open like an overripe mock apple if he so much as sees you. I ain't joking. He'll snap you in half like stale bread noodles. Gott, da kriege ich ja Hunger. Er darf es ja gerne mal versuchen. No, you don't get it.
Charles from accounting is like... Imagine if you took 3 of the most howling mad marauders you could find and mashed them together. That's Charles. Ich hatte schon mit schlimmeren Sachen zu tun. Weißt du, du damit sagen, dass er so stark ist wie 3 Männer? 0 mal 3 ist immer noch 0. While humorous and true, I believe you may be missing the intended point here, Captain. You ain't listening to me, huh? Ah, doch, doch. Well, I warned you. If you run off and get exploded to death by a madman with a rocket launcher now, that's on you. Was war das mit dem Raketenwerfer? Sure, okay. He's got a rocket launcher. Kann er damit umgehen? Wie ist er denn an den Raketenwerfer gekommen? Vielleicht erwähnst du dieses kleine, aber feine Detail das nächste Mal zuerst. I forgot he had it. Look, long story short, you do not fuck with Chuck. Best to avoid the Marauder camp entirely. That's my 2 bits on the matter. Eine Frage zu Charles aus der Buchhaltung. Yeah? Wo hält er sich gleich nochmal auf? The Marauder camp way out to the east. That's what I heard, at least. And I sure hope you're asking so you can keep a safe distance away. Das war genau der Plan. Ja. Also nochmal so eine Frage Ja? zu Charles, ne? Warum nennt man ihn so? His name is Charles and he used to work in accounting? Krass. Die hat noch niemand ausufernde Kreativität vorgeworfen, oder? No, ma'am, they do not. Schön. Yeah? Schön. Ach ne, vergiss einfach. Can do. Ich nehme an, der Evakuierungsalarm ist nicht mehr dringlich, oder? Huh? Oh, you don't gotta worry about that. It's got something to do with that scrapped Spacer's Choice project from way back. Damn alarm's been hollering at us for 5 years if it's been a Ach day. du Scheiße. You know, I don't dream anymore. It's all, please evacuate in an orderly fashion. Soll ich ihn vielleicht mal deaktivieren? I won't stop you if you want to have a go at it. But so you know, it's gonna take more than giving that control terminal a good old-fashioned pummeling. I know, because even Von Hoffman couldn't bash it in. And I seen that tough son of a gun throw a man clean across the Sprat Shack one time like he were a toss ball. Okay, was kannst du mir noch über Projekt Gorgon sagen? Only that Spacer's Choice shut it down in a big hurry. From what I heard, some of their folks got left behind even. Don't seem like the project ended well. Okay, was hast du hier Found a dabei? pickaxe in the mine like none I've ever seen before. Could be awful useful if you're the violent type. Huch. Handliches Zerstörungswerkzeug. Ah ja. Ganze 57 Schaden pro Sekunde. Geil. Uff. Naja, gut. Lassen wir das. Das ist immer noch die 2. Das haben wir ich meine, das haben wir uns ausgeliehen. Okay. Hey, 27% Rabatt? Oh, das ist ja schon mal nett. Guck mal hier, den habe ich dir, den habe ich dir geklaut. Den kannst du mal wieder kaufen. Den auch. Den auch. Den vielleicht nicht. Oder vielleicht doch. Nee. Das kann auch weg. Gut. Was haben wir hier? Ach, guck mal, ich habe noch mehr Zeug für dich. Das kannst du mir gleich mal abkaufen. Da müssen wir das später nicht machen. Superarzt. Cool. Das zerlegen wir, das behalten wir, das kommt weg. Das behalten wir. Und okay. So, einmal flupp
Und einmal Flip. Achso, ja, warte mal, du hast eine Werkbank. Haben wir vielleicht Schock gerade dabei oder so? Ja, Schock haben wir dabei. Warte mal, Tüfteln können wir noch machen. Da. So. Gut. Das können wir dann später noch mehr aufrüsten. Aber das brauchen wir ja jetzt erstmal nicht. So. Wird's doch noch hell hier? Na Mensch. Muss man ja echt mal gucken, ne? Man kann sich hier total verlaufen in dem ganzen Mist. Fragt mich nicht, wie ich das gefunden habe. Einfach nicht. Okay. Gut, hier oben steht unser Schiff drauf, ne? Wie war denn das? Ja. Okay. So, wir sollen da oben rein. Und ich glaube, wir haben bei dem hier noch Rabatt, weil der quasi zu Spicer's Choice gehört. Und naja, dann haben wir halt Rabatt. Die Dinger, die rupfen wir einfach auf. Das rupfen wir auch einfach auf. So einfach kann es gehen. Haben wir das ja auch gelootet. That's clever. Ah, danke. Danke. Oh, erstmal das ganze Zeug hier weglooten. Oh, weißt du, wie lange wir hier wieder damit beschäftigt sein werden? Great work. Nur das Zeug hier da wegzulooten. Oh, ihr tut mir so leid. Also außer es gefällt euch. Dann freut euch mit mir. Ich hab da Spaß dran. This is so stupid. Georgie, you asshole. What are you doing? Hey, you got those drinks? Don't tell me it's Glacial Age again. When did you become Miss Picky? Beer's beer. Hey, what are we celebrating anyway? 1 year on assignment. Only 10,000 more to go. No shit. And that makes it 1 year trapped in this goddamn closet. 1 year getting chewed out by Olivia Ambrose for doing our jobs. 1 year drinking stolen beer. And 1 year as partners. In crime. Partners in crime. Hey, you okay? Your face is all red. Let me get you some water. Hold on. Partners, Georgie? Are you out of your mind? Get it together! Kann das sein, dass die da auf...
NTVUR? unit is currently in wait cycle. Please return later. Robotereinheit treten. Nein. in Have a better than natural day. Ja, immer doch. Danke. So. Da hinten sind übrigens Plünderer, ne? Vor denen müssen wir uns ein bisschen in Acht nehmen. Die wollen wir jetzt noch nicht angreifen. Ist das hier die... im Osten? Na gut, das ist wahrscheinlich eher das hier. Ey, das war jetzt nur der kleine Bereich hier. Scheiß doch die Wand an. Leute, ihr wollt mich echt wahnsinnig... Ihr wollt alle anderen wahnsinnig machen, während die mir zugucken, wie ich hier durchrenne und Sachen einsammle. Oh. Unangenehm. Kommt man da irgendwie rein? Okay. Kann ich ja irgendwie draufklettern und dann von dort aus auf die einzelnen Sachen draufspringen und dann... Nee, ne? Okay. Muss doch einen Weg geben. Oder muss ich hier oben erstmal... Ich kann natürlich auch mal gucken, dass ich irgendwo hier hochkomme. Vielleicht von außen da nach oben und dann komme ich hier runter und dann da rein. Das kann natürlich auch sein. Da müssen wir mal gucken. Aber keine Sorge, das machen wir nicht mehr in dieser Folge. Sondern in der nächsten. Nee, aber in der nächsten gucken wir mal weiter. Aber da gehen wir als erstes in die Bar. Und dann schauen wir mal in der Bar, was da los ist. Das ist manchmal auch Bar jeder Vorstellung, aber so ist es halt. No? Gut. Sieht ja schön aus, trotzdem. Irgendwie. Naja. Gut. Dann macht's gut. Bis dann. Cheerio. Ciao.